Tunia hi drama thah, Goodbye Mister Black te Korean drama ini ngai pan diu ahin. Hiche drama hi action, love story chule revenge drama ahi. Episode 20 chan aumin tunia hi episode 1 ini sei pan diu ahi. Mun khat a hin Navy sepai ho hin drill ana nei uvin, agalmite toh iti kikapto a kivenbit ding ham ti ana bol uve. Jiwon kitipa hi hiche Navy a hin captain ahin, ama jong sepai a pan hi nom asa lheh jengin, aloipa Sunje kitipa jong hi Navy a chun apangin, Jiwon in underwear achen jeh chun Sunje hin ka underwear nacheng e atin akichupi tan. Hitia underwear akichu lhon laitah hin commander pau chu agalut in ahile, amaho jong chu tijat tah in atek u chu aki-ol loi chal uvin. Jiwon in tunia a team ajo ho chu kahe atin ahile, khatpa hin tuni najo chu nakipah lheh ham atin. Jiwon in kakipah e atin Sunje chu agalphin in commander pa hin kitepna banga ajo jo team hin nikhat off anei ding ahi atin ahile, ajo ho team ho loi hi akipah thei lheh jeng uvin ahivangin Jiwon koma nang najao lou ding ahi. Training sunga mi thu ngailouvin nadeidei in nachat e atin. Jiwon chu guard house langa puidoh tauvin atin asepai ho chun anop ada chun apuidoh tauve. Langkhat a Jiwon pa hi Sunwoo Group Company neipa chairman pa ahin, akhup anat jeh hin doctor pa in aven, akhup surgery na dinga date fix thei ahitai atin ahile chairman pa hi anom pon. Tukum tadi vang bol da tadiu te, chuti loule akipah tam ding ahi atin doctor pa in nakibol louva kho ahin, Jiwon koudoh in lang na company hi vettup sah in atin ahile chairman pa hin toh athupi behseh aumpon, Jiwon kou ngaipoi atin ama hin achapa hi sepai a apandan ding adei ahi. Doctor pan surgery nakibol loule painkiller jong kapeh talou ding ahi. Sepai nana pan laiya nakhup nana kisuhkhahna chu khohse ahin, phatcha akibol lou ahile infection thei ding, chujeh a chu nakeng hi tanboh ding ahi atin. Ahivang hin chairman pa hi anom deh pon, nurse nu chu guhthim chan apotdoh in, Sunwoo Group a executive director Jintek chu phone abol in chairman pa condition chu aseipeh tai. Jintek hin chairman pa thikal angah lal in ajeh chu ama hi chairman hinom ahi. Mister Baek kitipa money lender pa hi gangster lamkai jong ahin, hiche director pa chun akimupin, funding sum phatah in ana ngaito in board member ho kei langa kapansah ding ahi atin ahile Mister Baek in compensation ding thu bon ima kiseidoh nailou atin, director Jintek in chairman kahung hi phat le keiman navekol nang kati. Sunwoo Group nang langa apan tengle masanga pat nana gel casino business chu napatsah nang kati atin ahile Mister Baek in nahet ma banga kei hi money lender kahin, ijemtia mi sum kapeh ahile kitup tah a um theina dinga, a guarantee na dinga thil kabol ji e atin, Jintek a family photo chu avetsah in, koi chairman ahi ken khoh kasapon, ahin kei thusei bouseh la kadei jin, ijemtia kasum naman nom ahile kamasanga na-o sansah hih in, nadinmun chu mi tampi alo thei aum nai atipeh e. Sunje hi Jiwon te in a agache in, Jiwon hin nao numei khat anei in amin chu Jisu ahi. Sunje in ama hi anao tobang in agel in ahivangin Jisu hin Sunje hi alungset ahi. Navy commander pa chanu Mari hi aloinu u ahin, Sunje le Jiwon toh jong akivop a kivop thei ahivanga Jiwon le Mari hi kingai lhon ahi. Nikhat Sunje le chairman pa in nga aman lhon in, chairman pa hin aneo a pat ahin vetkol jeh hin Sunje in ama hi hepa tin jong akouvin apa tobanga ana gel ahi. Nga matna lhon a chun Jiwon jong agachom lut in, pam langa Jisu le Mari in aumchan u chu anuisat lhon e. Jiwon in jong Sunje hi asopi tobang in agel in angailu lheh e. Nilhah hin chairman pa birthday ahin Mari in wish nabol angai je atin chairman pan, kadei jouse la kanei tan ipi wish bol ngai ding ham? Nabon uva hitia kingailu tah a naumkhom u hi kei dinga kipana pen ahi atin, Jiwon in Mari kakichenpi ding ahi atin ahile Mari chu alungdong val in akam kadan jengin ahivangin Sunje vang hi akipah behpoi. Anaonu Jisu in jong ahilou lou sei hih in atin, Mari chu adaijin kahin lungset e atin ahile apa hin, pa masanga ibola hitia chu um nahi ham atin Jiwon in, nang jong nachapan laiya kanu toh hitia hi nana um ji lhon ding hichu la atin ahile apa hin alu akiupeh in, Mari nakichenpi ding hi kaphatsah poi ati tan ahile Jiwon in, Nangin kanu nakichenpi dinga bon kakoma phalna lalou, atin ahile, amaho jong chu amoh nui tauvin, anaonu hin adaijin. Ken jong kaphatsah poi, ati tan. Mari in chairman pa koma, chiteni ucha hin dalhan lang kei koma hung cheng tan, atin ahile, Jiwun in, kei toh nachen khom nom jeh a kapa hi namanchah got ham, atin. Apa hin katoh nahi bouve, kichenpi in, ati tan. Chujah phat chun Sunji hi alungnom tapoi. Jiwun le Mari pam langa apot pet lhon hin akihoulim lhon in, Jiwun in achop in ahile, chupet hin Sunji ahung pot chet in. Ti amu phat chun thipchan in insunga chun anung lut tai. Jiwun in Mari amecha a chun khutjem khat abupeh in, kichen lhon phat le, chusanga hoijo khat kapeh ding nahi, atin ahile Mari in, totna hijongle nathi a neidalhah theilou ding ahi, atin promise akibolsah tan, amanin jong promise abol lhon e. Chupet hin aphone ahung in ahile aman akihoupi tai. Mr. Min hi gangster hon ana man uvin, chujeh a chu Jiwun hi akou dan ahin, Jiwun agache in, gangster ho loi in jong attack abol pei phat uvin, Jiwun jong chu akidaldoh in, khat ho loi jong hi akidalpi jeng tan, anahna in, Mr. Min chu chulai a kon chun ahin puidoh nahna e. Sunje in Mari hi a in uva agathah in, ama hin aseidoh lou vanga athim deichat in ahivangin Mari hin loi banga agel ahi. Sunje in, ijemtin Jiwun le kei hi kani ni lhon in genthei lhon leng koi nalheng jo dem, atin ahile, Mari in koimacha kalhen lou ding ahi. Jiwun koma kei hi alunghang in hin kol in, tin atin, Sunje in, thupole in kapang nom poi, tin ada in, chupet hin Mari pa, commander pa chu ahung potdoh in, Mari koma insunga kilut in atin achanu chu asol lut in, Sunje koma na insung phatah in kivetkol masa in atin, adan hi apa jeh a hi complain ana mu dan ahin, complain lekha chu ape in, vel ijat mong mong hitia complain um ding ham. Headquarter lang hon vang tuchung namo vet ponte. Ase lam tah ding hin nang jong ki ready in ati tai. Mr. Min hi Sunje pa ahin, ama hin mi a scam ji a, jail a jong ana lut mat chat ji ahi. Jiwun in a in a agathah in, noodles jong ahonpeh in, chupet hin Sunje insung agalut in ahile, apa toh Jiwun kihou chu aja in, apa hin complain aume ti het jeh chun Jiwun koma nei kithopi in, nang Sunwoo Group neipa chapa nahi chu me atin ahile Jiwun in, hitia eikikou ding chu kadeilou jeh a sepai pang kahin, Sunwoo Group chapa kahipon, captain cha joh kahi atin. Mr. Min hin a chopstick chu alahpeh in, naneh theilou ding ahi atin ahile, Junwoo in kaneh ding ahi atin akichupi in, chupet hin Sunje agalut jel in, Jiwun amaichang tah chu akhetpeh in apa koma, anom nom in complain bol tante atin, Jiwun koma aboina jousea nachop lut jiji a, hitia hi um ahitan, vel tampi min nalhem ta, ibola nagache khoh khoh ham atin ahile, Jiwun in, kei kagache lou ahile, nang nahin kou ding u ahi atin, Sunje in, achutile nakoma kipa thu kasei ding dan ham, kiletsah behseh hih in atin, lunghang tah thimkhun lungnom mo tah hin achedoh tai. Apa chu pam langa hung potdoh in tin akouvin ahile, apa jong kiphalam tah in apotdoh in ngaidam athumin, Sunje in, imacha kahilou neihetsah hi kakipah e tin a-eng houin alekha chu tolsenan anei jin ahile, apa hin alekha chu alan. Neipho nom ahile neipho jing tang atin Sunje in, pho dinga jong lhing joulou nahin, nangin neihin vah a neihin khoukhah ahipon. Imacha la neibolpeh pon, chuchu kapa nahi nom tete nalai ham atin. Pa hin nasei val behseh tai tin akhen gon ahile ama joh tol a chun alhuin. Tua hin napa neivoh kit nalai atin ahile Sunje in, nachunga kakikumna achaina hiding ahitan, mu jong neikimusah kit tahih in atin, ama jong lungthim nom mo tah in, twi panga chun agache tan, aneo lai ageldoh in, apa jail a ahung pot hin Sunje hin akichan ajamin ahile, Jiwun anaonu le chairman pa toh akisuto uvin, aman jong chairman pa chu atuhchah kheh in, hipa hi mingol ahi bouve atin, apa ahi lam chu aseipon, ama koma neisol hih beh in atitan. Pa jong hin agel ahile nopmo asan, achapa dei bang tabang chun aumin, mingol umchan hi athotan. Sunje hin apa hi amu nomlou jeh a a-im ahitai. Hiche aneo lai a apa abolna chu ageldoh in, nop vang chu asa deh pon, asepai uniform a aname tag chu aladoh in, aman jong twi lah a chun apeimang tan ahile, Jiwun in torchlight a akho in, a torchlight chu asephei le Sunje in amanchat in, Jiwun in twi lah a kichomlut kigo toh nakilouvin, kithopina ngaichat ahile, hiche chu mangin atitan. Amani jong twi panga chun ju adon khom lhon in akihoulim lhon tai. Jiwon in napa khuti mong ahi nopmo sa hih in atin ahile Sunje in koimacha jong suhboi ding kati tapon, chujeh a sepai kapan jong hi kangah ding ahitai atin ahile Jiwon in nakisihna ding ima bol hih in, khatvei nahei ahile nahung kile thei kit lou ding ahitai. Nangin neitep jeh a kei jong pang kahi atin, Sunje in kei chun i an neh lhon i kivonna hon kibang ding ham tia kana gel ahin, hinlah hiche chu ana hitapon. Ijemtia sepai kahai ahile napa in a company a na itohsah nom nadem atin ahile Jiwon in nalim phat le kithah hou kit hite atin. Sunje in commander pa koma kahai ding thu jong kasei tan. Kipah tah in ka resignation lekha jong accept abol e atin ahile Jiwon hi alunghang in a-op phang a aman in, nahaina dinga kon permission napeh ham atin ahile Sunje akitom in, imacha bolkhel bon kinei lou a ibola kei chunga hahi mu ham. Hiche complain kibol chu kei mona imacha aumpon. Ibola aphamo lang dinga kaki ready ding ham. Ibola commander pan hitia hi eimusit ham, ipi bola ham, tuchung vang kachangseh a kache ding ahitan. Kanung nahin jui thei lou ding ahi atin, ama jong achedoh in, akoma chun alungdam damna ding chun pengtin agapeng in, tua kipatna kadeidei kabol ding, kanop dandan a hinkho kaman ding ahitai atin, apotnat chu ahetpeh in Jiwon jong athipbeh tai. Phat ahung che chen Sunwoo group a chun na ahin tong tan. Nikhat Jisu in agathah in, I card chu a-opeh in ahile Sunje in mi lah tah a atin ajahcha thim in, Director Jintek ahung potchet in, Chairman pa jeh a alut ahi chu ahen a-eng hou thim e. Jisu in tuni overtime nahin toh ahile kahung pui ding nahin, kapa phatsah sah dungjuiya naum ding ahi atitan. Chupet hin Chairman pa in agari sunga achanu in agathah chu amun, chujeh a hiba kanung ahin jui nom lou hinte atin, Jisu in jong phatah in alhadoh tan. Chairman pa hin Jisu le Sunje hi aphatsah ahi. Jintek in Mister Baek koma Chairman pa in aloipa chapa khat ahin puilut in, dinmun kihet louvin aumchan nuijat aum lheh jenge atin ahile Mister Baek in, hichepa chu manchah phatah hung hiding ahi kahethei e atitai. Thailand a natural gas energy development chungchang thu a hin Sunje in presentation ana bol e. Jiwon in commander pa chu cha agape in, commander pa in najinei nading hi hapta ni tabang postpone nabol ngai je atin ahile Jiwon in, ipi kabolkhel um a hitia hi neibol ham atin ahile commander pan, Cobra Gold te le Thailand te hi joint exercise dinga gon ahitan postpone bol jengin atin, Jiwon chu akipah kei jin exercise abol lele in ahile commander pan, advisory staff dijot nahin napen phatah in kigontup inlang, training a detail jouse abona nahin jihdoh soh kei ding ahi atin ahile Jiwon in recording bol ding joh a neisol got ham atitai. Thailand a hin Metung kiti pasal khat hin mi scam abol jin doctor dan in jong akisei jin, nungah khat Khaya kiti nu hi amit asuh lengsah in, amanu toh hin kithotoh chatna mi alhep lhah ji lhon a, sum hi kapeh ding nahi ati ahin, nungah nu hin nu le pa jong aneipon, amin jong akihet lou jeh hin Khaya tin akou jiuvin, ama hin mango juice ho po ajoh ji a ana kivah ahi. Hitia hi mi alhep ji lhon a sum hi ana kihom ji lhon ahi. Pasal khat hi Metung koma chun agache in, Khaya toh chun akimuto sah tan, na fake marriage nabol khompi ding nu chu hi atin. Chule ama hi chapang cha kum 18 bou ahi nalai je atin, Khaya chu ahung dadoh le amit aleng in ahile, khatpa hin amit alen jeh chun adei tapon, Metung in fake marriage a dinga chu ama tabang hi pha ahi, chutile na identity jong kihedoh lou ding ahi atitan. Khatpa hin, jongle kanom mong mong poi atin ahile Metung in, achutile ibola public fund naneh go a najam lele ham atin, khatpa hin midang in jakhante atin akicha kei tan. Hitabang condition ahi ahile discount themkhat beh neipeh ding ahi atin, Metung in, ahingmo ama tabang hin boina nasemdoh peh ponte. Phasel khat kimu le chun nasum jouse nalahpeh ding, police a complain nabol ding hi chu me. Nanop hei nanop lou ham seijin atin ahile khatpan jong upai anei tapon, envelope dimset hi sum apen. Nungah nu hin amun ahile akipah kei jin. Chupet hin pasal ni hin chinu hi milhem ahi tin ahin del lhon tan ahile, Khaya chun gangchal in sum chu alan ajampi jeng tan. Khat teni hin kasum neipeh in atigel lhon in akina dihchat lhon tai. Khaya pam langa jamdoh in nangbol a sum chu alehlut in, adal teni toh jong hin ana kihoutoh kit lhon ahi. Khat teni jong ahung lheidoh lhon in sum chu ahol lele lhon tan. Metung in sum chu aumna ahet jeh chun guhthim in abeh nga akihet tai. Khaya hin avan akikhel in mango juice juh dan hin akilep in, Khatpa hin la kasum atin a-it kei jin, Khaya Metung koma agachen, sum chu kihom hite atin ahile, Metung hin chedoh in tin asondoh in, Khaya in kahop ding nahen nati hilou ham ati tan, Metung in lampi khat bou aume, police a kache ding ahi atin, khatpa chu anop ada in akhut a chun akai jin ahile, Khaya in kasum neihop lou le katha teitei ding nahi ati tai. Chupet hin gucha hon nupi khat bag hi agumang uvin ajam tauvin, mun khat a hin asum alauvin abag chu apaimang tauve. Khaya in jong anung adalin abag sung chu acheck ahile, apassport hi ahin mudoh in akipah kei ji. Chupet hin mi husa gin khat aja tan ahile, ama jong hin lungdong tah in koi um hija tin adah lele in, ongvong khat kah a avet na ahile, mi khat hi akithat in abag chu akilah peh e. Park kitipa hin bag sunga envelope chu aladoh in avet ahile, Thailand a natural gas bid kibolna lekha ahin, Khaya akicha valin anung chon in ahile, khatpa hin ahusa ajah phat chun alheijal in agahol lele tai. Khaya jong gangchal in ajam tan. Lei a chun Metung toh akisuto in ahile, Metung in kasum jouse eilahpeh tauve atin sum thum ding ahisah in, Khaya akicha valin lei a chun gangchal in akumsuh in, leinoi a chun thipbeh chan aumin akisel tai. Park agalhung chan in Metung koma mi hung lheiphei namu am atin, Metung in aseilou phat hin alol ameh in ahile, ama jong akichat man in akhut chu noilang akoh in, alep kit in hichan a sang numei khat ahung lheiphei in, chelang a khun ache e atin mun chom lang akoh tan ahile, Park jong chu achedoh tai. Khaya koma ipi nabol a mi nakidelsah ham atin ahile, Khaya in chupa chun mi khat akap in, che in lang gahuhdoh in atin, Metung in ama chu koi ahi nahet nam, huhdoh ponge tin ada tai. Sunje in project a dinga athilsem chu Jintek agavetsah in ahile, Jintek in nabol hoi e, review bol in lang chairman pa koma gasubmit in tin aphatsei jin, Sunje jong chu akipah kei ji. Mr. Baek in chairman pa agakimupi in Thailand a natural gas project a partner dingin kahin deisah e atin ahile, chairman pa in hiche plan ding chu imacha final kabol naipouve atin, chupet hin Sunje hi agalut chet in, kajah dan a Japan a Morino te toh nangho hi top two candidate nahiuve tin kajah e atin ahile, chairman pan adonbut pon Sunje koma ipi nahin choi ham atin, Sunje in gangtah a review nabol ding document khat kahin choi je atin, chairman pan director pan eihin hetsah tai, nabol hoi e tin apahcha in, Sunje achedoh got chan hin Mr. Baek in chairman pa koma hiche hi Morino proposal copy ahi atin, Park in Thailand a aguhdoh document chu avetsah in ahile, chairman pa in nanghon dihlou tah a na natoh vang uvin keihon na hiti chun katong pouve atin, Sunje hi ading dan in akihouna lhon chu angai ji. Chairman pan ikihou chai tan, che jeng tan atin ahile, Mr. Baek in hitabang business a hi amasapen kahi jeh in kabol khel tai tin a document chu adalhan ache gon, chairman pan nalekha kichoi jin atin, Mr. Baek in nadeilou le ana suse tan atin ama jong achedoh tai. Sunje in chairman pa koma keiman gapeng kate atin alekha chu achoi jin anung chu adel jel tan. Khatpa la lift a alut chet in ahile agapha tapon. Jiwun lift a alut got chet le Park ahung pot chet in amel amu khah lou jeh chun Jiwun in anung vetpeh e. Sunje ahung lheidoh jel in Mr. Baek chu agadal pha in, chairman pa in kinunglah in ati e atin ahile, Mr. Baek in jong akilah in chairman pa koma akinunglah tai ti ana sei jin atin alekha chu Park apen achedoh lhon tai. Jiwun in Sunje koma amani khu koi ham, khatpa khu meilou anam e atin, Sunje in koi ahi aseidoh pon, ipi hile nang chairman pa koma nache masan, kei ol in hung tang kate tin achedoh tai. Jiwun apa koma ache in a surgery bol ding thu chu asei jin ajol tan ahile apa hi anom mong mong pon. Chupet hin Sunje agale lut kit in chairman pa in proposal chu phatah a na submit nam atin ahile, Sunje in jong henge atin, chairman pan Jiwun koma Thailand a nache ahile thil khat nahin bolpeh in, Mr. Kim investor pa chu nahet chun a hiche document hi ana pe in atin, envelope khat chu apen. Amani pa cha jong surgery ding thu a chun akinel lhon in, chupet hin Sunje in message khat amu in avet na ahile, ama jong hi tijat tah in aum in, chairman pa in ipi ham atin, ahivangin Sunje hin ipi hile ol in naseipeh tang kate atin, ama jong achedoh tan. Pam langa alheidoh jel in, gangchel in a phone chu aladoh in, a video chu avekit in ahile ama hi alunggim lheh jenge. Adan hi Mr. Baek lekha pe dinga anung adal a hi, ama jong hin lungthim neitah hi, step langa hin gangtah in akumsuh in, hiche Mourinho lekha pen chu abon in asim in, chujou hin aman jong a phone a hin akapdoh tan, Park hin video ana lan, hiche video hi ama mama anung thot uvin ahile, hichu chairman pan ahetdoh ding chu kicha ahi. Jiwon training dingin Thailand agalhung tan, aman jong a address chu akichoi jin, hoilai ahi diu tin ahol lele in, lampia amu ho chu adong lele tai. Mun khat a adin ahile, mi gucha khat hin atat khan a purse chu aguhpeh tan, aman la a purse man lam hi ahedoh poi. Khaya ahung lhei phei in ahile, Jiwon toh akitat to lhon in athil jong chu tol a akhilhan, neisuhkhah man sum neipeh ding ahi atin. Jiwon in a purse atham ahile, ana um tapon. Khaya jong achedoh got ahile, ama hi gucha ahisah in, akhut a chun atuh det chah kheh in, asum chu nadei le kikoi in lang ka ID neinung peh in atin ahile, Khaya in ipi nasei na ham tin lungdong kei jin, ajam got ahile, aman det chah kheh in, Khaya in akhut chu apepeh in, ajam nom man in police ahung e atin, Jiwon in tol a passport khat chu aladoh in, nang joh in boina nato ding ahi, ati phat in Khaya chu akicha in, a passport chu gangtah in asat lhan ajam tan ahile, Jiwon in jong anung hi adal in agadal phatan. Jam jam jongle chun kana ponte atin ahile, Khaya chu ajam kit in, Jiwon in anung adal kit tan. Khaya hi leinoi a chun akisel in aum in ahile, Jiwon hin ahe in agamudoh kit in, Khaya jong alungdong val in, ibola hitia hi neibol ham atin, Jiwon in, nang hi mi gucha nahi bouve atin ahile, Khaya in, ken hitabang thil ho chu kabol ji poi atin, Jiwon in, ka purse chu neinung peh in, ka ID chu kangaichat ahi atin, Khaya jong ajam nom jeh khun chelang khu atin ahile, Jiwon in ahe in akham in, upai umlou phat in nen kibohna lah chun purse chu ahol lele tan ahile, akhut hi akisuhkhah in athi apot in, chuphat in Jiwon in jong akhut chu tui abuhpeh in, Khaya in ahol lele ahile, a purse chu ahin mudoh tan, ape in ahile, Jiwon in kakipah e, imin beh kiseitohpi hite, kei min Jiwon ahin, nang min ipi ham atin, Khaya hi amin tahtah hilou jeh hin amin hi aseipeh poi. Jintek in chairman pa koma Sunjae in company sum asuchavei agatin ahile, chairman pa hi alungdong kei jin, chupet hin a phone a video ahung kithot in avet na ahile, Sunjae video chu ahin. Jintek in Sunjae kagahol ding ham atin, chupet hin Jisu hi apa koma ding office a agalut chan in ahile, chairman pan keiman boipi nang kati, che jeng tan tin asoldoh tai. Sunjae hi Thailand agalhung tan, suitcase khat toh warehouse khat na hin agalut e, aman jong kiginna dingin pen recorder khat hi asakhao a chun akihet tai. Jiwon in chapang hon Khaya tia nakou jiu kaja in, namin chu angai lheh jenge, ibola neiseipeh lou ham atin, Khaya ache got tan ahile, Jiwon in goodbye beh neiti tang atin, Khaya in kimu ban kimu talou ding, ibola kasei ding ham atin, chupet hin Mr. Kim chu agache in, apa in aseipa chu ana hi. Mr. Kim in Khaya jong hi phatah a ahet ahin, Khaya in ani ni lhon in thipchen in adalha tai. Mr. Kim in a office a chairman pan lekha athot pen chu ave e. Sunjae umna warehouse sunga chun chairman pa ginchat louvin agalut in ahile, Sunjae hin ipi nahung bol ham tin alungdong kei jin. Chairman pan laiya kahung vanga hi tahsan lou sasa hung kahin, hiche hi ve mong mong tang atin a video chu avetsah in, bolkhelna nei jongle nakisuh dih masat ding hi chu me atin ahile, Sunjae in chupet tah a chu lunggel imacha kana neipon, thil jouse ka fix phat le kahin seipeh got nahi atin, chairman pan nathil bolkhel chu suma sel got ding nati ham, sum chu hoilaiya nalah ham, chudi jeh a chu kakoma hung nahi dan ham, tua kipat ipi ti kahin tahsan ding nahim atin, Sunjae in lungset tah in neingaidam in lang neitahsan kit phot phot in, company le nanga dinga kabol ahi bouve atin ahile, chairman pa in thilbol hi thil phalou, gucha tina ahin, police a che in lang asum pum chun gaki surrender in atin ahile, Sunjae in kakipat pat ahi nalai bouve atin, chairman pan che nabol le nahinkho nachan lo teitei ding ahi atin, Sunjae in namu lou ham, ima jouse kei eingoh u ahin, document jong chu ajih neiya ahin lhadoh u ahi atin, chairman pan achaichai na geiya hi kalungthim nasunom mo e atin, Sunjae in hepa atin ahile, hepa jong neiti tahih in atin, alunghang lheh in phone ahung jeh chun alah got na ahile, aphone chu asa lhah peh in, Abolkhel tai, lungset tah in nei ngaidam in. Ijemtin Jiwon hile hiti hin nabol dem atin chairman pan Jiwon hile nang bol tabang bol ponte atin. Phone chu alah got na hile phone jong chu la hih in, tua kipat na nasei sei bol nang kate atin. Chupet tah ahi chairman pa hi a-oi lai tah ahi meithal ahung kikap kha in, ama jong tol a chun alhu tan. Phone hin bol hi Jiwon ahin, lah ding ati ahile a phone chu apha jou pon. Sunje in a phone chu a pick up in thipbeh chan aum e. Alangkhat na Jiwon hi koima aham lou jeh hin alungdong kei je. Tunia episode 1 isei u hichan hin ana chai taute.